Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambayan. Puluhan ribu warga Kalimantan Selatan memadati lapangan 17 Mei pada rapat umum kampanye terbuka pemilu 2019 nang dihadiri Capres 01 Joko Widodo tengah hari Rabu 27 Maret 2019. Puluhan ribu warga Kalimantan Selatan memadati lapangan 17 Mei Jalan Japri Jamjam, Banjarmasin Tengah pada rapat umum kampanye terbuka pemilu 2019 nang dihadiri Capres nomor 1 Joko Widodo tengah hari Rabu 27 Maret 2019. Mereka nang rela datang di tengah gerimis hujan ini pun terbayarkan dengan kehadiran Capres 01 Joko Widodo didampingi istrinya Iriana Joko Widodo nang memberikan kesempatan pada warga untuk berselfie. Capres nomor urut 01 Jokowi di hadapan warga Banua berpesan agar kada percaya dengan berita hoax. Terlebih hoax di media sosial wahini sangat berdampak negatif bagi penggunanya. Jokowi pun meminta kepada warga Kalimantan Selatan supaya jangan cepat percaya dengan berita-berita nang dapat menghancurkan tali persaudaraan wan bangsa Indonesia. Banyak di media sosial, banyak juga sudah dari pintu ke pintu, banyak hoax, banyak kabar fitnah, kabar bohong. Satu, misalnya, nanti kalau Jokowi, Kiai Haji Ma'ruf Amin menang, pendidikan agama akan dihapus. Bohong, hoax, jangan dipercaya. Saudara-saudara semuanya harus berani melawan dan meluruskan. Sanggup? Yang kedua ada lagi. Nanti kalau Jokowi, Kiai Haji Ma'ruf Amin menang, akan dilegalkan perkawinan sejenis. Bohong, hoax, jangan dipercaya. Tidak ada niatan sekecil apa pun mengenai itu. Dalam kesempatan ini, Jokowi memperlihatkan Kartu Indonesia Pintar Kuliah wan Kartu Indonesia Prakerja nang memberikan harapan baru bagi warga Indonesia. Namun dua kartu tersebut akan direalisasikan wan diberlakukan pada tahun 2020 nanti. SMA, SMK, akademi maupun universitas yang ingin segera bekerja, sehingga nanti dilakukan pelatihan-pelatihan. Turut hadir dalam kampanye akbar nang dimeriahkan artis ibu kota, Inul Daratista, Raja Band, wan Republik Band ini, Ketua DKD se-Kalsel wan pengurus partai politik, serta tim relawan pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin se-Kalimantan Selatan.